Mimarlıq abideleri tarihnıñ hazinesidir, onıñ içinde medeniyet, urf-adetler, maddiy ve maneviy baylıqlarımız saqlanmaqta. Er birisi dünyağa öz adını, yerini ve vaqianı bağışlay. Olarnı tiygende, sanki şu vaqıtlarğa qavuşamız, ecdatlarımıznıñ ruhını duyamız ve olarnıñ quvançı, qasevetini özümizden keçiremiz. Bugün Miras öz seyircilerini Qırımnıñ cennet kibi yerçiginde yerleşken Kökköz tarafına alıp kete ve ulu qırımlı sülâlerinden birisi Yusuf mırzanıñ asabalığı ile tanış ete. Yusupovlar knâzları belli Rusiye sülâlesi olaraq imperatornıñ evine eñ yaqın turğan qorantalardan birisi edi. Sülâleniñ tamırları Qırımdan kelmekte. Bu delil aqqında şimdiki vaqıt tek bir qaç mimarlıq obyekti hatırlata. Olar qorantanıñ eñ sevimli raatlıq yerleri olğan, misal içün, Kökközde yerleşken av evidir. Qoranta bu yerge sıq kelerek, milliy aşlar aşağan, milliy urbalarını kiygen, öz paralarına yerli sakinler içün qurban bayramlarını yaptırğan. Yusupovlarnıñ tamırları Noğay Ordunıñ ükümdarı Yusuf mırza hanından kelmekte. Onda sekiz oğul ve bir qızı, Qazan hanlığınıñ soñki ükümdarı olıp çıqqan Süyümbike olğan. İlk knâz Yusuf hannıñ torunı Siyaşnıñ oğlu Abdulmırza edi. Aynı o, Födor çarı vaqıtları hristianlıqnı qabul etip, Dmitriy Yusupov knâzı kibi belgilendi. Amma qorantanı beş nesilden er birisinde birden çoq oğlan olmağan. Rivayetlerde bu Yusupovlarnıñ sülâle qarğışı kibi añlatıla. Birisinde böyle denile, Bir kün Abdulmırzanıñ evine yañı ibadethane qurması içün para soramağa patriarh kele. Şaqacı Abdulmırza balıq yerine qaznen sıylağan. Musafir aş deñişmesini añlamağan ve istidatlı aşçını maqtağan. Şaqa olğanını bilgen soñ, açuvlanıp çarğa şikâyet etken. Çar Abdulnıñ bütün baylıqlarını alğan ve hristianlıq dinini qabul etse, tek soñ qaytarmasını bildirgen. Baylıqlarını sevgen Abdul öyle de yapa. Vaftiz merasimi keçken gece mırza tüş köre. Bir de bir ses oña böyle ayta, Dinge hıyanet etkeniñ içün sülâleniñ er nesilinde tek bir oğlançıq doğar, eger birden çoq olsa, tek 26 yaşına qadar yaşap olur. Aqiqaten Yusupovlar sülâlesinde oğlançıqlar az doğıp başladı, ya da 26 yaşından çoq yaşap olamadı. Sülâle keçken asırda ğayıp oldı. Soñki ve eñ belli vekili Feliks Yusupovdır. Aynı o, 1910-ncı senesi Kökközde cami qurdırdı. Qurulışqa 12983 ruble ve 41 kapik ayırdı. İnşaatnıñ quruluvı aqqında halq meraqlı rivayetler ikâye ete. Pek qurğaqçılıq olğan bu köyde, pek. Terekler quruğan, ayvanlar ölgen, etken. Soñ, bilesiz ki, yağmur, yağmur duası bar. Bütün bu köylerni toplağanlar. On, on beş köy o neden, Süyrenden bu yaqqa toplanğanlar, mına bu yerde Fotsala deymiz. Fotsalanıñ yanında bir bayır bar. Onda toplanğan er kes. Dua yapqanlar. Bir-birlerinen araları yaramay olğan adamlarnen olarnı mabetleştirgenler. Er kes birleşip dua yapqanlar. Duanı biter-bitmez Aqyar taraftan bir bulutlar çıqıp kele dey, başlar bir başlay yağmur yağmağa. Bu yaqtan da başta bu yer guberna eken, Rossiyanıñ bir gubernası. Gubernatorın, gubernator öz adamlarınen qayta ekenler bu yaqtan. Başta bu yerler olarnıñ territoriya nesi, bağçaları eken. Qaytqanda adamlar tolu neler kele, qaytalar. O adam toqtata arabasını da soray, qaydan kele bu adamlar dey. Böyle böyle dey, bular yağmur yağmadı, bilesiz dey, qurğaqçılıq oldı. Olar rusçasını ayta da endi, oni eto, na pole molilis dey. A, dey, a. Şimdi, a, cami yoqmı mında dey. Yoq, cami yoq dey. Soñ o adam bu meseleni Nikolayğa qoyamı, bilmeyim, özünden yuqarı iş adamına qoya, soñ bir cami yasap beriñ olarğa, dey. Bir cami yasañ, dey. Soñ ne olsa da, lafıñ qısqası, bu meselenen cami, cami yasalıp qala, yasaylar. Cami belli rus mimarı Nikolay Krasnovnıñ leyhası boyunca tiklenildi. Bunı binanıñ cenübiy divarında qoydurılğan tahtaçıq isbat ete. Arap yazısı qurulış yılı, sımarışçısı ve mimarı aqqında haber ete. Bu inşaat istidatlı mimarnıñ icadiy ğalebesidir. İslâm mimarlığını teren ögrengen Krasnov Allah evini Kaabe şekili boyunca qurğan. İnşaatnıñ uzunlığı on beş metr, keñligi on eki metrni teşkil ete. Bina özü tüz köşeli, bazilikal çeşitte yapılğan, damı kiramet ile töşelgen. Binanıñ ög tarafında eki sıra vitrajlı pencereler qoyulğan. Onıñ tışqı qaplanması pencerelerniñ yuqarı sırası seviyesinde bütün taraftan arap yazıları, Qurandan alınğan surelerinen yaraştırılğan. Sanki dersiñ bu inşaatnı Allahnıñ özü qorçalay ve yazılarnı oquğan adam manası aqqında tüşünsin dep yapılğan. Yerli sakinler bildireler ki, Dekornıñ müellifi, icracısı, belli qırımtatar şairi, oca, doğma Kökközlü Üsein Şamil Tohtarğazıdır. Allah eviniñ şimaliy-ğarbiy köşesine minare tiklenilgen. Aytalar ki, o çoq keder körgen. Lâ ilâhe illallah. Bir qaç yıllar keçken soñ, bir rus, camiden çıqsaq, bir rus adam keldi bu yerge, apayınen ekisi. Tanış, özüni tanış etti, men, dedi, Sevastopoldenim, dedi. Yahşı, oçün priyatno. Dedi, meni bağışlañ, izvinite menya, za çto vas tak V çöm dey, vinovatı vı? O ayttı, Men komsomol, uruştan soñ mında qaldım, dedi, komsomol sekretarı edim, dedi. Maña Bağsaraydan, dedi, prikaz berdi, yoq, Kuybışevdan, başta Kuybışev rayonı edi bu yer. Maña, dedi, Kuybışevdan prikaz berdiler, dedi, minaretni alıp taşlamağa. Yahşı, men baraban neme ketirdim, dedi, traktor. Telnen nege iliştirip çekkenler. Çekken arada o telin baylağan adam yerge baqa kibi atılıp ketken, yerge yapışıp qalğan. Begim bir parça qabartıp aytadırım, töpeden ketken soñ bu adam ölgen. Episi taşlap qaçıp ketkenler. Yıqtırma, yıqtıramağanlar. O qarşı camidekini yıqtırğanlar. Qarşı, bu yerde, yuqarı maalede de cami bar, nesi yoq. Caminiñ minaresi dülberliginden ğayrı, öz unikalliginen farqlana. İş şunda ki, Qırım boyunca bu yekâne arap yazıları ile yaraştırılğan minaredir. Maşallah sözünden başlanıp, bu Allahnıñ istegen şeyidir, muvafaqiyetim yalıñız Allahnıñ yardımı ile, Allah öz işinde ğaliptir ve diger yazılarnen örtülgen. Minare içine ekinci qattan kirile, o, granit qaplama ve temeli örnekli oymalı bir şerifeden ibarettir. Minare binağa baqqanda original şeklinde tura. İbadethaneniñ içi büyük odadan ibarettir, onı mihrap yaraştıra. Mihrabnıñ oyulması minare örnekleri şeklinde yapılğan, eki kolonna ve kemeri mihrapqa özgünlikni bağışlay. Ekinci qatqa, qadınlar bölügine ayvançıq merdiven alıp çıqa ve dülber örmeler ile yaraştırılğan. Yañı 33 çıraçıqtan ibaret olğan avize odanı şarq ruhuna daa da çoq yaqınlaştıra. Mücizeviylikni vintajlı pencereden kelgen çeşit renkli yarıq da qoşa. Kök-Köz camisiniñ azbarında evelsi mezarlıq da olğan territoriyada abadanlaştıruv işleri yapılğan vaqıt mermer ve keriçten yapılğan baştaşlarnıñ parçaları tapıldı. Mezarlıq eski olğanı aqqında qadimiy yazılar ve qalımtılarnıñ terkibi ikâye ete.